Hola amigos de Ventaneando, los invito a que conozcan mis compañeras del Reinado Dos Quebradas 2012-2013. Muchas gracias. Mi nombre es Ivona Gudelo, represento la comuna número 3 y tengo 18 años. Muy buenas tardes, mi nombre es Estefanía Gómez, represento la comuna número 4. Hola, mi nombre es Daniela Sánchez Castaño y represento a la comuna número 6. Hola, mucho gusto. Mi nombre es Valentina Giraldo, represento a la comuna número 5 y tengo 18 años. Muchas gracias. Hola, soy Tatiana Duque, tengo 19 años y represento la comuna número 7. Hola, buenas tardes, mi nombre es Vanessa Valencia Mejía, tengo 17 años, represento la comuna número 8. Hola, soy Diana Julián Marín Ortiz, 17 años, represento a la comuna 9. Muy buenas tardes, mi nombre es Natalia Velázquez, tengo 17 años de edad y represento a la comuna número 10. Hola. Mi nombre es Ana María Martínez, tengo 16 años y estoy representando a la comuna número 11. Hola, mi nombre es Daniela Grisales Molina, represento a la comuna número 12 y tengo 17 años. Mi nombre es Viviana Andrea Vergara Vallejo, tengo 17 años y represento el corregimiento de Las Marcadas. Buenas tardes, mi nombre es Verónica Suárez Betancourt, 17 años y represento el corregimiento El Alto Nudo. En cuanto a la consecución de las candidatas, fue algo muy difícil, porque empezando que son niñas que tienen que tener 17 años, niñas que tienen que tener una gracia, tienen que tener un conjunto, y pues le agradecemos a todos los presidentes de junta, comuneros y a toda la gente que nos colaboró en la preselección de estas candidatas. Hemos reconocido que hemos perdido espacios en reinados nacionales por no tener reinas mayores de edad, hemos corregido eso. La convocatoria que hemos hecho es espectacular y el respaldo de la Corporación por Reinados siempre ha sido muy especial. Este año hemos cambiado la metodología, este año hemos querido ampliar esa oportunidad de premios y estamos dando 8 millones de premio a estas reinas, 5 para la reina, 2 para la virreina y 1 para la princesa, fuera de todos los premios.